şu anda tasarım sürecini en başından beri titizlikle yürüttüğümüz, uygulama sürecini tamamladığımız ve teslim ettiğimiz Adavilla 1 projemizle yaşam alanımızdayız. Size projenin genel anlamda detaylarından bahsetmek istiyorum. Burası 6+2 bir villa. Tüm alanlarını bizim tasarımını yaptığımız ve uygulama sürecini yürüttüğümüz bir villa. Ciddi anlamda tadilat süreci geçirdik ve sadece 45 günde şantiyemizi tamamladık. Yaşam alanı, ayrıca salon alanı, veranda alanı, çocuk odaları, genç odaları, yatak odası gibi alanlarda çok güzel tasarımlarımız oldu. Ve biz bu projede tüm şantiye sürecinden mutfak grubuna kadar her adımda müşterimizle birlikte seçimler yaptık. Dilerim nice nice böyle projelerimiz olsun. Şimdi bu projemizle ilgili detayları inceleyelim.